Pirthe along ning kangsam mate monsam pen kabochedun henlo ahok achethe akai lapen rengmejir ning klarsap pen dodunlong. Ajat akesung mate bidi langno vang sitame, ning keding pen dolote tomon langno nangjap sitame pijo pen khangdet un. Monit angbong kachinghon ronmai pen kali, bonta lahin lahin angbong bidi chepajir seroi lote thangnat ta bangso pirthe along chekhinde lapen chebohong chingchek asai avedetji. Ingsamjin pen pirthe along kerengdun henlo ahok abangphu bangphilo. Peaceful coexistence mate ning arong pen dothak rappet lote lahenlo ahok ning kangsam kelong. Lasi laso aputhak thihek pen lamjir chethan damji aphansi bor-ilo. Kele damde kechokche alamthe do-an sitame diya iktha. Monit akamatha mate rat akamatha akekroi, akecho kejun lapen ajutang jubat prekjam. Lason prekjam ajutang do puvoiphit sitame pirthe aphan ke jutang jubat pensi pangcholo. La kadokave prekjam akhei angbong chinghon seroi lote sorsar morsar chipusit lapen ronmai avedetji. Khei akacheprek pensi ning kangsam avedetlo lapu kali. Bonta kanghon lapen a-ot adur keme kerim lapen anparta lahin lahin angbong korte ason dothak lote ning kangsam doji. Pirthe adang akhei do-an ning kangsam lapen monsam kedoverji aphan pura aningkanvang ta Arkoi achiklo niphai 28 arni kapachethang asai talonverlo. United Nation ahin pen pangdaksi laso arni ke det longri lapen khei angbong ning kangsam lapen monsam aputhak kapachethangji aphan cherailo. Pirthe arat do-an amonit atum ke kethedung ahemtun isi asonlo lapen ning kangsam lapen monsam ke abangphutin akai achethe along ta rengver lapen pachingrai thulonglo. Laso prekjak arni ke pirthe adang along ta talonlo. Monit atum aphan laso arni ke a-ot keme pachematha thulonglo. Lasonsi dhorom, jutang jubat, porom pothi lapen lun lam, tomo, prekjam sitame adet tin alongri tin lapen akhei tin atum aphan puthot monsam kedoverji aphan pachethanglo. Munthi dam parsik lote pirthe adang along monsam kedo ke akenangsotlo. Atheke monsam pen henlo det longri kachingthurdunji akronglo. Tebon sitame penang adet alongri along ke ronmai lapen kachelang selet pensi dobomlang. Lason akerim ke kachingki mesen mate a-ot adur keme atum aphan pasungchot. Jasemet ke osomar atum aphan aduk pedothumuchot. Monit lapen det longri angbong ronmai chithurlote keboha ahem pivir. Lo charli ahem ingkirpo lapen monit atum kechomove pen danglok kangchir kalang-it chechak nangpo. Lasi monsam ke monit atum achethe asonlo. Chinghon seroi pen dolote ronmai anta khang unpo lapen kadokave atum ta ingsamjin pen dothak longpo. Osomar akai ahut pen henlo monsam aputhak kaiketa kacharli nangji. Arleng kesar atum aphan aman kepi, keduk kelak atum aphan kerap lapen a-ot keme kachepindeng pen kapachethang henlo kecheng. Bihek arta ahut pen jongsi akeme atovar anat than pare pamelote monit thedung arta ahut anta kangjinso lapen kanghon pensi plengsetpo. Lasonsi lo charli ahem along sitame ning isi sai klemrappet lapen jirpo jirpi kemesenji aphan thanbom ajok penang an atum ke mesenlo. Lapuson kachingkime a-ot adur rim pamelote khei along ta monsam doverpo. Lason thakthaksi hemtun isi angbong monsam aputhak chethan chimung ponverlote ingsamjin ahemtun plangpo. Api apo lapen akleng atum osomar aphan kemesen atovar japonbomlote monit thedung anta chingkimesen amonit plangthekpo. Kapachobei alam kali bonta ahokpet alam kaningje lapen bang aphan kadiya thek henlo ahok amonitlo. Osomar atum hemtun along pen kanghon theklonglote hong along sitame kanghon alamthe pachethang thuvoipo. Monsam ahemtun ke khei along kaiketa monsam pedover. Lasonthotsi dhorom along ta monsam aputhak kaiketa pachethangbomlo. Kadokave adhorom atum ta kanghon kachingkime lapen kacherap seroi kenangsot aputhak thanbomlo. Bang aphan pisung nangne lapen monit angbong lahin lahin man chepiseroi nangji aputhak than parebomlo. Lahin lahin angbong akeme asai aphan chekroisarlote kaphere, kachobei lapen kamanghumeme heihui asai ta avedetji. Adhorom tin angbong monsam aputhak rim pame lapen aman apeng chepiseroilote monsam ke doverji. Plangmena lapen adung arei aphan kanghon ta akenangsot. Lason rim pame lote monsam pedothupo athema plangmena ke tomon, lang, kecho a-an lapen kesang adim pilo. Jongsi thengpi thengphrang, nampi namdur, marat mareng, langroi langjeng lapen thoi inglong aphan cheraikom pame lote ilitum plangmena aphan ta monsam pedothupo. Kethu kangche ahormu heihui pete arthip lote pirthe lapen kereng-et api anta phere meme atomon plangdetji. Monsam apirthe ke ingthir-et lapen kaike ta lirseng. Pinpur dam me lahin lahin angbong monsam kedo thekverji aphan pura United Nation ahin pen chepaduksi monsam aputhak kapachethangji aphan dode sangse pen sai denglo. Ron mei kangthur pen puthot kangton thuji aphan lahin lahin angbong monsam pen kachingki henlo akemeneilo puta pachethang thulo. Lasonsi United Nation atum monsam kerimji aphan mei lapen along along monsam ajai mek dengsi pachethanglo. Laso asai kemesen angthek theklongsi penang adet atum ke nangbarsi chedondunlo lapen jirpi jirpo ason puthot det angbong monsam dothulo. Monsam avetik ke det lapen longri chingthurdun un-e detji. Lasi aningkanvang ta pirthe adang monsam aputhak kapachethangji aphan pura talonlo. Labangso katalon ke kaiketa monit angbong kachingchek lapen kachelangselet kavedetji aphansi pirthe adet tin along ta talondunlo. Pirthe along majok amonit ta ador sopik saiselo, ladak kacheplak, kachepusit lapen kelangret kelang-ai aputhak ingtonsi akeme. Mane abangke areng ke-ik tahai, areng kelok, areng ke-er lapen alam kaprek tahai, bonta kadokave amonit atum along kanghon kangjinso aning rimlote pirthe along ron mei ta avedetji, bonta monsam atomonsi raiverji. Monit angbong man chepiseroi lote jokvan lapen ning arong. Pachingbar kri pen dolote jirpi jirpo angbong kaiketa ning kachethe doverji. Akeme a-ot kachepajir seroi ta monsam aphan akenangsot thepik. Ingsamjin pen lam kaningje ahut arju peme lote kachini ajakong bat muchot. Kasarlang lapen kachingchek pen aning kethi ke pisung muchot. Ning keding pen lam karju lapen kaningje kechokche aphan ta puthot pekengthu. Monsam ke aning pangsamthek lapen lahin lahin angbong puthot patebokthu. Non lirmi akai ke digital mate technology akai. Lasi internet lapen social media akerap penta lahin lahin angbong monsam kapachethangji aphan atovar do. Heloving adet pen chingki chethanlong lapen akeme a-ot adur charlilong. Monsam aputhak heloving amonit atum pen kachethan lapen ning isivet kedo thekji aphan ta ilitum paklanglong. Technology akerap pen ilitum angbong kachelangselet a-ot adur lapen kalili kalanglang abirta pachethangthedet nangji. Bonta reset lapen det angbong kemesen mate ingsamjin kapadoverji aphansi kaiketa pachethangchotji aphan bor-i nangji. Mother Teresa pulo, "Peace begins with smile." Kipudam alamthe, ingnek hing pen kedo henlo monsam kecheng. Lao Tzu pulo, "The best fighter is never angry." Kipudam alamthe, ahok akachesong ke kaiketa aning thithedetji. Lasonsi Dalai Lama pulo, "Peace is not a dream, it is a necessity." Kipudam alamthe, monsam ke mang kaheman ason kali, lake kenangsot neilo. Kejutsi, monsam ke abangphutin atum aphan ta kanghon, manpeng lapen eklaivet kedo aphan than parelo. Monit angbong chidiya seroi lapen cherap seroi lote, bangso pirthe ke akemenei alongri plangpo. Kevangji akai aphan ta ning arong pedoji, kachingrai lapen ning kethe pedothuji. Lapen anparta monsam rim peme lote det longri peklar thekpo lapen kadokave amonit atum ta rengdok rengni dolongverpo. Lapu-ansi monsam aputhak thihek pen lamjir chethan-ik chotlo.